Cristiano Ronaldo. Viewers, añára yián zani de, hoek bosór age lóti becbák maincé zeén tará futbol player ókkolór follower asé, ítara hoitó de, ósse zodi Ronaldo ye zodi YouTube channel kúle de óile, social media guñça heng ói zaitoi, bór ói zaitoi. Mogor aijkal kintu añára yián dekíra. Famous kiyóre hoó, mochúr kiyóre hoó, yiánoré kintu Ronaldo ye proof goijjé de yá. 24 gónthar bútore YouTube channel kúliyóre yián insánor record or mazé yár age honó zone eilla achievement, eilla kamiyabi hásil gorí no fare. YouTube channel kúliyóre cúde 90 minitor bútore, yáni 1.5 gónthar bútore 1 million follower ói giyói, yáni 10 lak follower boni giyói. Ze sulor mazé 24 góntha ói giyói, 24 gónthar bútore 20 million follower bárai giyói. 20 million mani 1 kuthi, 1 kuthi follower ottu beci ói giyói. YouTube channel or history r mazé 24 gónthar bútore 20 million subscriber hásil gorí faijjé de honó insán nái. Duniyair mazé bicí mochúr mochúr celebrity ókkolé kintu YouTube channel banaiyé, mogor 24 gónthar bútore 20 million cross gorí no fare. E 20 million cross goijjé de insánor history r mazé Ronaldo ezzon asé de yá. Viewers, añára hoi fari de, ze uggúa maincé YouTube channel or mazé 1000 foila subscriber ó, íba yó ekkán kintu ekkán card fai, YouTube or logo ola marhá ola. Yár fore 1 lak óile yó óde óde logo ola marhá fa. Yár fore ammatta 1 million óile diamond or play button fa. Ammatta 10 million óile yákkan fa. Yáni uggúa maincé YouTube channel kúle de óile 10 million subscriber zodi nizottú aiyé de óile sairgán foijjonto gallery faibo. Toi Ronaldo ye kintu zennó uggúa 10 million asé, diamond play button zennó asé, ennó faiyé. Kiyá yá uggúaye 1 lak furailé, 1000 furailé, 1 million furailé, loibo de time yián foijjonto no fa. 24 gónthar bútore zettót 20 million bárai giyói, tarfor ze uggúa million asé, million or mazé fa de íba faiyé de yá. Yár age zennúa YouTube bodda channel banai faijjé, channel ore bodda gorí faijjé, íba óilde Mister Beast. Zennúar ehón zodi onora soódde óile, 270 million ottu aró bicí subscriber asé. Yár age zennúa YouTube channel mochúr accíl, íba óilde Indiar ze uggúa film industries or YouTube channel asé, T-Series, íba accíl de yá. Íbaré foijjonto ze uggúa Mister Beast asé, íbaye cross gorí félaiyé. T-Series or gó ehón 208 million cross ói giyói. Mister Beast ze sulor mazé channel kúillil, 24 gónthar bútore 2.2 million foijjonto subscribe hit gorí faijjíl. Yáni 22 lak foijjonto subscriber gorí faijjíl. Mogor Ronaldo ye 24 gónthar bútore 20 million bárai giyói, yáni 1 kuthi foijjonto subscriber Ronaldo ottu ói giyói. Ronaldor ze uggúa Facebook asé, íbar mazé follower asé de 170 million follower. Twitter or mazé kissú hom, 113 million foijjonto follower asé. Ze Instagram or mazé 640 million foijjonto asé follower. E zaga loiyóre, e platform ín loiyóre tulona goitté sailé, ehón ze uggúa 20 million dehá zar. Ehón añára zodi saidde óile, añí ehón video banai de sulor mazé 35 million cross ói giyói yá. E tulona loi sailé, ín honó follower ódde no. Viewers, añí ibá no banaitám, mogor bicí fans ókkolé zettót añáre bicí request goijjé ar añí ibá bicí mehénnotor sáñte kintu ratiya recording goijjí de yá. Insán mochúr óile keén keén ó de, insánor fisé hodún manúic tíya de yían kintu giya onora buzí faribá de yá. Dinor bútore uggúa channel kúliyóre 20 million zodi subscriber ór óile, ín kintu asán noó. Minitor bútore hoó zar hocót maincé tóile subscribe gorér fattá sára. Subscribe or ze uggúa button asé, íbar mazé second or bútore hoó zar click forer. Hon hon maincór click forer fattá sára yá. Insánor zindigir mazé YouTube channel eto zoldi subscriber loiyóre growth ói faijjé de, usol tokkar mazé uçí faijjé de honó channel nái. Cúde Ronaldo. Subscribe. Assalamu alaikum.